أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا الله حق تقواه, хӀай бусалба вежарий, эцу АллахӀ Делан хьакъ ма дукха кхерийла вай. فمن اتقاه وقاه, мила валахь, эцу АллахӀ Делах кхернарг мила валахь, АллахӀ Дала Ӏалашвийр ву иза. وتولى أموره في الدارين, цуьнан белхаш шена тӀелоцур бу цо дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь а. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن يتق الله فهو حسبه, мила валахь а, шех кхернарг мила валахь а, цуьнан цхьа а оьшуш вац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша ву цуьнан, цуьнан кхин цхьа а оьшуш вац. فأصلحوا عباد الله بواطنكم. ХӀай Делан лайш, шайн чугӀаленаш цӀанйойла. كما تعتنون بصلاح ظواهركم, шайн тӀехуленаш аша кечъярх терра. فإن الله تعالى لا ينظر إلى الصور ولا إلى الأجسام. Баккъала а везий, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела хьоьжуш вац шуна шу куцашка а, шу догӀмашка а хьоьжуш вац шуна иза. ولكن ينظر إلى القلوب والأعمال. Делахь и АллахӀ Дела ву шуна вай дегнаш чу хьоьжуш, вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадаташка хьоьжуш ву шуна иза. Тахана вай дуьйцур ду, хӀай бусалба вежарий. Цхьаберш и хьахийча цецбовла там бу, вайна хӀунда дуьйцу те хӀара аьлла. Вайна хӀун оьшу те иза аьлла хетар ду, делахь а, жимма тӀаьхьо соьга ла ма доьгӀинехь а кхетар ву иза, хӀа, уьзуш кхийрина хилча-м, хӀара-м вайна а дийца деза аьлла. Иза хӀун ду, хӀай бусалба вежарий? Вай тахана дуьйцур ду, тахана дийцина а девр доцуш, АллахӀ Дала пурба лахь а, масийтта хила долуш долу хутбангахь а, мунепикъаллех лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀун ю те и мунепикъал? Эцу мунепикъийн билгалонаш ю Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьккхина. Иза билгалъяьккхина йолуш и билгалонаш юьйцуш, и мунепикъалла йовзуьйтур ю вай вешан цунах Ӏалашдалархьама. Вайгахь цу юкъахь цхьа дакъа вайх хьакхаделла хӀума делахь а, и хӀума вайх дӀадаккхархьама, цунах цӀандалархьама, и ният долуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу мунепикъаллех Ӏалашдойла вай. Ӏумар ибн Хаттабах лаьцна дийцина. Цо хаьттина хиллера аьлла, Яманан кӀант Хьузайфате, Делан Элчан сахьаби ву иза а, Делан Элчано къайлаха дерг дуьйцуш, цуьнан къайле юьйцуш хилла волуш волу сахьаби ву иза. Цуьнга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайленаш йийцарх терра, эцу шен замангахь а шайна юккъехула лелаш болу цхьаболу мунепикънехан цӀераш йийцина хилла-кх. Ӏумар ибн Хаттабана хаьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн замангахь а бусалба бу бохуш, шайна юккъехь лелаш хилла болуш болу мунепикънехан цӀераш Делан Элчано эцу Хьузайфате йийцина хаьа цунна. Делан Элча дӀаваьлла хан ю хӀара. Ӏумар ибн Хаттаб шегахь ийман тӀехь доккха хиларна, ша Делах кхерар тӀехь чӀогӀа хиларна сагатдеш ву. Делан Элчано цуьнга шен цӀе ца яьккхина те бохуш. Цо тӀе а вахана олуш хилла цуьнга, масийттаза аьлла аьлла дийцина. Цо тӀе а веана аьлла цуьнга, ша АллахӀ Делан дуьхьа доьху хьоьга, хӀай Хьузайфат. Ша АллахӀ Делан дуьхьа доьху хьоьга. أما ذكرني رسول الله مع المنافقين. Хьуна Делан Элчано цӀераш яьккхина хилла болуш болу эцу мунафикъинаш юкъахь шен цӀе яьккхина, ца яьккхина алахьара ахь. Ма доккха хӀума ду, я бусалба вежарий. Ӏумар ибн Хаттаб ша мунафикъаллех кхоьруш ву-кх. Вукхо элира цуьнга: لا, хӀай Ӏумар, хьан цӀе ца яьккхина цо. ولا أزكي أحدا بعدك, хьол тӀаьхьа мила вагӀахь а, ша эцунна хаттарна жоп лур ма дац, делахь а хьуна жоп ло ша, хьо эцу юкъахь хьахийна вац Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, иштта элира цуьнга. Ӏумар ибн Хаттаб хазахетий, велха а воьлхуш дӀавоьдура иза. ТӀех хазахетча, велха муха велхар ву? Маца чӀогӀа хазахета деза цунна? Ай бусалба вежарий, Ӏумар ибн Хаттаб кхоьруш хилча, вай кхера деза аьлла хетий шуна? Вай кхин чӀогӀа кхера деза кхин балхах. Ӏумар мила ву? إن مسلما على وجه الأرض لا يعرف عمر لا يكاد يكون موجودا. Кху лаьтта букъа тӀехь ша бусалба ву бохуш хилла волуш волу стаг, Ӏумар ибн Хаттаб аьлча, и ца вевзаш бусалба стаг хир вуй те аьлла, оццул вевзаш ву и Ӏумар ибн Хаттаб. И кхоьруш хилла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна хилла болуш болу оцу мунафикъинашех хиларех. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла мунафикъинаш хьокъехь, и мунафикъинаш оцу жоьжахатин чохь уггар лахарчохь хир бу уьш аьлла. Уггар чӀогӀа чохь хир бу уьш, уггар чӀогӀа Ӏазап долчохь хир бу уьш аьлла. Эцунах кхоьруш вилхина-кх Ӏумар ибн Хаттаб. Ӏумар أهم شخصيات أمة الإسلام في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وبعد وفاته. Делан элча волчу хенахь а, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа а, бусалба динехь а гӀараваьлла, вовзуш, къонах вуй хууш, Делах кхерар дуй хууш стаг хилла ву Ӏумар ибн Хаттаб. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар ибн Хаттаб хестош дуккха мелаш дина. Вай лакхахь цхьа Ӏилмашкахь дийца а дийцира иза, царах хӀун ду: أنه من أهل الجنة. И Ӏумар ибн Хаттаб лаьтта букъ тӀехь ша лелаш а волуш, Делан элчано ша ялсаманчу гӀур вуй хаийтина шен кхаъ баьккхинарг ву-кх иза. وأنه ما سلك فجا إلا سلك الشيطان فجا آخر. Иштта хьахийна Делан элчано, и вогӀуш цхьана новкъа цунна дуьхьал иблис нисдаьлчи, цунна дуьхьал да ца даьхьи, кхечу некъахула доьду иза аьлла. Оццула и шайтӀанаш тӀехь шех кхоьруш, Делах кхоьруш стаг хилла ву иза. وأنه شهيد. И хир ву-кх аьлла-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазот. Вай дийца а дийцира ямартлонца царний дӀакхалхар. ولو كان بعده نبي لكان عمر نبيا. Делан элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шел тӀаьхьа пайхамар хуьлуш хилчи, Ӏумар ибн Хаттаб пайхамар хир ма вара аьлла. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. وأنه ملهم. АллахӀ Дала нийсаниг дагатуьйсуш, нийсаниг хьоьхуш стаг ву иза аьлла-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومع ذلك يخاف عمر على نفسه النفاق. Оццул Делан элчано вийсина хилла волуш ву Ӏумар ибн Хаттаб, шегахь мунафикъ хиларна кхоьруш ву-кх иза. Бухарис дуьйцу шен сахьихь долуш долу жайни чохь Ибну Аби Мулайкас аьлла аьлла: أدركت 30 من الصحابة, асхьабаш тӀаьхьа богӀучарах табиӀиншех ву хӀара, ша 30 сахьабичуьнца къамел тасалуш, 30 сахьабичуьнца тӀенисделла ша. كلهم يخاف على نفسه النفاق. И 30 сахьаби а, и 30 сахьаби шайгара мунафикъ хиларна кхоьруш ма вара уьш аьлла. Асхьабаш, Делан элчан асхьабаш, хӀара дин айбина хила болуш болу нах, хӀара дин вайга хьакхачийтина хила болуш болу нах, АллахӀ Дела шайна реза хила болуш болу асхьабаш, Делан элча шайна реза хила болуш болу асхьабаш, хӀокху умматехь Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Далла гергахь уггар беза хила болуш болу асхьабаш. 30 сахьаби ша тӀе а нисвелира, и 30 сахьаби шайгахь мунафикъал хиларна кхоьруш вара аьлла-кх цо. Хьасанул Басри, вайна дуккха а вуьйцуш хезна, Делан цӀеначу лайшех, Делан гергарчу нахех цхьа къонах ву иза. Оцу Хьасанул Басрис аьлла-кх: لا يأمن المؤمن النفاق على نفسه. Ийман дина хила волуш волу стаг паргӀат хир ма вац иза мунафикъаллех. Шех и яц аьлла паргӀат вер ма вац иза. Шегахь хиларна кхоьруш даимана сагатдеш хир ма ву иза аьлла. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлда, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: ومن يأمن من النفاق, вай, мунафикъаллех тешаме мила хир ву аьлла. Имам Ахьмад тӀехь кхоьруш хилла-кх цунах. Ай, бусалба вежарий. ومن نجا من النفاق, оцу мунафикъаллех хьалхаваьлларг мила валахь, цунах кӀелхьарваьлларг мила валахь, فقد نجا من شرور الدنيا وعذاب الآخرة. Дуьненан гӀонашех кӀелхьарвели иза, кхана догӀучу къематдийнахь лазош долу Ӏазабах кӀелхьарвели иза. ومن وقع في النفاق, оцу мунафикъалле вежнарг мила валахь, فقد خسر الدنيا والآخرة, баккъала дуьне а, эхарт а хилла цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وعد الله المنافقين والمنافقات. АллахӀ Дала Ша тӀелаьцна боху-кх мунафикъинашна, божарий, зударий а, зударий хьахабарца билгал долу, зударшна юкъахь а мунафикъалла хир ю хьуна билгал долу вайна. والكفار, керста нахана а тӀелаьцна Цо жахӀаннама жоьжахати. خالدين فيها, баттахь, шарахь, 1000 шарахь, 100 000 шарахь хир бац уьш. خالدين فيها, оцу жоьжахатин чохь даиманна хир бу уьш. هي حسبهم, уьш хьакъ бу царна, оцу жоьжахатин хьакъ бу уьш. Царна кхачо еннарг ю иза. Царна хьакъ йолу меттиг ю и жоьжахати. ولعنهم الله, АллахӀ Дала юха а тӀе боху, даиманна жоьжахати хир ю царна аьллачул тӀаьхьа, Шен неӀалт хили царна. ولهم عذاب مقيم, юха а Дала боху, даиманна цхьа а бӀаьрганегӀар туху замангахь дӀа ца хедаш Ӏазап хир ду царна. Ай, бусалба вежарий, ма чӀогӀа кхера деза вай оцу мунафикъаллех. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. فالنفاق أمره عظيم وخطير, ай, бусалба вежарий, вайна билгал долу тӀаккха. И мунафикъал бохуш хила долуш долу хӀума кхераме хӀума хилар, и доккха хӀума хилар, и АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвоьдуш боху хилар билгалдолу вайна. Делан Элчан асхьабаш тӀехь оццул Ӏибадат деш, шайн синош тӀехь дӀалуш, хӀара исламан дуьхьа лелла хила болуш болу асхьабаш тӀехь оццул чӀогӀа кхоьруш хила болуш болу и мунафикъал. فأين نحن منهم؟ Вай мичахь ду те оцу асхьабашах, церан ийманах вай мичахь ду те? مع ضعف إيماننا وكثرة ذنوبنا. Вай къинош дукха ду вай, ийманаш гӀийла ду вай, Делах тешар, якъин гӀийла ду вай. Вай хӀун дан деза тӀаккха асхьабаш оццул а цунах кхоьруш хилча? Ай, бусалба вежарий, кхера деза аьлла хетий шуна тӀаккха оцу мунафикъаллех? Сийлахьчу АллахӀ Дала цӀандойла вай оцу мунафикъаллех. ХӀун ю те и мунафикъал? هو مخالفة الباطن للظاهر. Хьан чугӀале а, тӀогӀале а цхьаьна ца дар ду-кх. Хьан даг чохь йолуш йолу ойла а, ахь лелош хила долуш долу хӀума цхьаьна ца дар ду-кх. بأن يظهر صاحبه الإيمان, гучудоккху цо, шегахь ийман хилар гучудоккху цо. Делах тешаш ву ша, малайкашах тешаш ву ша, Дала диссина тептаршах, цо бахкийтина элчанашах, къематденах тешаш ву боху цо, ويبطن ما يناقض ذلك, амма даг чохь тоггах оцу балхах тешаш вац иза, я цунах цхьана дакъах тешаш вац иза. Хьузайфате хаьттина хиллера, Делан элчан асхьаб ву хӀара, Дела реза хуьлда цунна: «من المنافق؟» И мунафикъ мила ву, мунафикъал хӀун ду аьлча? И мунафикъ мила ву аьлча, цо элира: «الذي يصف الإسلام», и ву-кх ша бусалба ву бохуш, «ولا يعمل به», оцу бусалба динца Ӏамал ца еш верг ву боху. Делан элчан сахьабичо боху иза. Аса ца боху, кхечо ца боху, Хьузайфаца боху иза. Ша бусалба ву бохуш, оцу бусалба динца дӀа ца лелаш хила волуш волу стаг мунафикъ стаг ву бохуш, бусалба вежарий. Вай моццул кхера деза аьлла хета шуна? Хьасанул Басри вуй цо юха Делан гергарчу нахех. Ал-муъмину мила ву аьлча, من يعلم أن ما قاله الله عز وجل كما قال. И ву-кх доггах АллахӀ Дала боху ма-аьллинехь, цхьа а хеттарш доцуш, цхьа а шеко йоцуш, цо аьлларг цунах тешнарг ву иза. والمؤمن أحسن الناس عملا. ТӀе ийман дина хила волуш волу стаг хуьлу даиманна хаза Ӏибадат деш ву иза. وأشد الناس خوفا. Нахалахь чӀогӀа Делах кхоьруш ву иза. لو أنفق جبلا من مال. Цхьа лам буьззина, цхьа лам барамехь ша сагӀина делча а, хӀетте тӀаккха а АллахӀ Дала шегара и къобал ца дарна кхоьруш ву иза. Ша мел чӀогӀа Ӏибадат дарх, ша Ӏамал-Ӏибадатангахь са мел волу а, АллахӀ Делах кхерарехь са волуш верг ву иза. Цо олу-кх: «لا أنجو», ша кӀелхьара ца валарна кхоьруш ву ша бохуш, и ойла хуьлу-кх цуьнан. Ша Ӏамал-Ӏибадат, ша дика Ӏибадаташ мел до а, кхин чӀогӀа кхоьруш верг, иза муъмин ву аьлла-кх Хьасанул Басрис. Ткъа мунафикъ стаг мила ву аьлла цо? سواد الناس كثير, нах дуккха а бу. وسيغفر لي, Дала гечдийр ду суна. ولا بأس علي, цхьаъ хир ду сайчух. قلبي طاهر, сан дог цӀена ду. Вай цхьаболчара дуьйцу къамелаш ду-кх уьш. فينسى العمل, Ӏамал ца йо цо. ويتمنى على الله, Дала гечдийр дара шена-м олий, шена луъург лелош дӀалела иза. Иза мунафикъ стаг ву боху Хьасанул Басрис. Хьатимул Асам, хӀара ву шуна Делан гергарчу нахех цхьа гергара стаг. Цо боху: المنافق ما أخذ من الدنيا, ша дуьнен чуьра хьаоьцуш дерг, أخذ بحرص, ша цкъа дуьнен чуьра дӀавер вац а моьттуш, эцу кепара хьаоьцу цо. وينفق بالرياء, ша сагӀина лучу хенахь рияъан ло цо. والمؤمن يأخذ بالخوف, муъмин стаг шен кара догӀуш дерг хьарам дуй те, хьанал дуй те, хӀокхунна хьакъ вуй те ша бохуш, кхера а кхоьруш хьаоьцу цо. وينفق لله خالصا في الطاعة, ша сагӀина дӀалуш дерг цӀена АллахӀ Делан дуьхьа, АллахӀ Дела реза вархьама дӀа а ло ша. Ай, бусалба вежарий, эцу мунафикъаллин билгалонаш, и мунафикъ стаг мила ву хьадуьйцуш вайн билгал долу, маттаца цхьаъ дуьйцуш, даг чохь кхидолуш хила волуш верг мунафикъ стаг хила волу. Эцу кеппара Делан Элчан сахьабичо Хьузайфаца аьлла хила долуш долу дош ца дицдо вай, бусалба вежарий. Мунафикъ стаг мила ву аьллачу хенахь цо аьлла хила долуш долу. Цо аьлла-кх, мунафикъ стаг ша бусалба ву бохуш, бусалба дин дӀатеснарг ву аьлла-кх цо. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалашдойла вай. Ткъа мунафикъалла шина декъе ю, ай бусалба вежарий, дагца ерг ю, ахь лелош хила долуш долу хӀуманаш царна ю, сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедогӀуш хила долуш долу хутбанашкахь а, уьш билгалдохур ду вай. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикъ нехан билгалонаш йийцина. Вай хьелаш далийтархьама, шен уммат иза мунафикъаллех хьелаш далийтархьама, и билгалонаш ерриге охьаюьйцур ю вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай мунафикъаллех. Сийлахь волчу АллахӀ Дала догӀмаш цӀандойла вай мунафикъаллех. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.